Hello guys, hanya hilam sugon jotunana ani tegai sakral blogo. Tini hingga darani reception din. Jeng hingga go kenya bajamanyo kum sana bagai kum ro khole ready khai donglayo. Kum ro khole donglai ma zorawana. Amasong sokya. Bishong tai nana so. Kebishong ko motong ko sokya ke. Ponglo. Ora actually tiro ka mo ko to ka sopo boro ko sopo re ka am sopo ka ah dada yang hari miri ma amang ya ba na ne ke ka dam ka no so ya ni pa we mang to no baba 풍감 jotunana tabuk ngajeng basani manai rongnai tonglayo basai rok jotor manai thi khai jongo ta gachung no kise help khai dini sawo among ke ko basai sangki pamani bangsu ka dakari amuk dakari koto gamla koto ta sorry kibro kholok pai kyang kithi baksa kholok jagyang ke asung no kholoka tei bus tongko gabang mano mangkha gif
Sarikam jotonono ang no soi tong baya. Dam ningangge azago beshi tonglia jengkal bari thangmani 14 kai tongangge phaibai kya nogo phaikyang ka nogo bari go soi tong bayo kang chin bai ningana wo tima tongondo ga tima ongkhorma se kakisong khoroktam amtiga mande tima arom loi phoni saw arom bai tuirok to koi ko tamjono thongi tonglei ka ba bongna nanya phai mandita borok saw bai jeng arom honai ke bongni mansuka balding thani odek odek गोबां मना मांखा borok khorok tamna suk mangkha diponi simi phali mani sari Ego maichu to haya. to chung mai churok to bukha Bai mai mai chana te mai sanani om aro khamoi khamoi pie. pie mai rok chabai chakhumno pathai phalna hanai khangna nai mase pora mukhra rok chai buhurjan kalangbai kya pora maganang sogoi ko norok makhana chakhumno pathai pora koto koto hani kise kise wa khiri kalangbai kya tai mogodam bo joto no chai kalangbai kya kuno phano se kari kya je khagna hani tonon bebang chai khibai kya maganang soga ekdom bari mangsa thangtong yo bopor jamo phatcha phai chai kalang thamai kya mukhra rok omong ke to tha piachin bani gana uchok manda mangkha onek no tabu khama bakhate kholi jongo bakhate kholbai ke nana no tunne iko mohon gani nana ani amani bini mata sinuro berani haijak ke iko chung nana no tunan bagai thangtong mani labo mukhiyong phangno godo ang chanang mo chongane bongno khagi din chamani bor khagi tongle ambai nana da chung himish thangtong damni ka para gana ga ba ko sungno khagi manchi o mukhiyong phak beshi sai maya khiyong ga ba sungjaga tinin baga sora tin blog sinai jotono hambai